بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Тахана Дала мукъ лахь, 231-гӀа суннат ду вай. ХӀара سنة دعاء المقابر. Кешнашкахь дӀабоьхкина болчу нахана доӀа дар суннат дуй. Цунах лаьцна хьахор ду-кх вайна шайх РагӀибас хӀокху шен жайни чохь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатех дара хьуна боху زيارة القبور, оцу кешнашна зерат дар. Нах дӀабоьхкина болу меттиг ю и кешнаш, уьш дӀабоьхкина болчу метте вахара, лууш дерг бусулбанех кешнаш ду. وهي زيارة تذكر بالآخرة. И зератах лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, хьуна и валар дагадаийтар, эхарт дагадаийтар. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бусулба стагана дезаш вара хьуна и боху. Цуьнан синхаам хилар шен кийрахь чувствовать дар олу-кх дуьхьал оьрсийн маттахь. Цуьнан хууш хилар, цуьнан кийрахь и синхаам хилара, ша гергарчу хенахь кхидолуш долчу дахаре дехьавер вуй. Цуьнан иза а хӀокху кийрахь хилар, цуьнан даг чохь и хилар, цуьнан хьекъалехь и хилар. وليس إلى فناء أو عدم боху. Ша вала а ваьлла, хӀумма йоцу ма хила, дӀа а ваьлла, тӀепаза вайна вайр воций хууша, ша дехьа кхечу дахаре, ша дехьавер вуй, и хууш хилара, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу бусулба стагана и дезаш вара хьуна боху. Цундела цуьнан суннатех дара хьуна أن يخاطب الأموات بالسلام والكلام والدعاء. Цуьнан суннатех дара хьуна и дӀабоьхкина болчу нахе, и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цаьрга а вистхилара, салам даларций, къамел дарций, доӀа дарций аьлла. مما يرسخ عند المؤمن боху. Эцу балхо бусулба стагана чохь кхетам чу буьллу хьуна цуьнан, أن هؤلاء الأموات, и белла болу нах, дӀабоьхкина болу и нах, في الحقيقة, баккъалла долчу хьолехь, يعيشون حياة أخرى. Уьш дийна бу хьуна кхидолу дахарцийний, кхидолу деналцийний, вай долу денал дац цаьргахь дерг, вай йолу жизнь яц цаьргахь ерг, амма и хьаятул барзахийя олуш йолу, оцу барзах Ӏаламехь, синой Ӏаламехь эр ду-кх вай, я кош Ӏаламехь, иза дуьненна, эхартана юккъахь долу Ӏалам ду аьлла иза. Дуьнен чуьра араваьлча оцу Ӏаламе дехьаволуш ву, оцу Ӏаламул барзахе. И барзах бохург Ӏарбийн маттахь цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, дуьхьало боху маьӀна ду цуьнан. Дуьхьало, пардо, преграда юй, и олу-кх оьрсийн маттахь, преграда олу цунах. И барзах и ю, и дуьхьало хӀунда аьлла хьуна цунах аьлча, хӀунда аьлча дуьнен чуьра цуьнга дехьаваьллачул тӀаьхьа, дуьнен чу юхаван дуьхьало хуьлу цуьнан боху, сехьа ца валло иза, мел шена лиъча а. Эхарт хан тӀекхаччалц оцу эхартан дехьа вала дуьхьало ю цуьнан. Ай, оцу Ӏаламул барзах юккъахь долу цуьнан са, Далла лууш йолу хан тӀекхаччалц. Ткъа хӀинца وهذه بعض الأمثلة боху, вай цхьа масалш далор ду, цхьадолу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу кешнашкахь олуш хилла долчунах лаьцна, цхьадолу масалш далор ду вай боху. فعن أبي هريرة رضي الله عنه, оцу Абу ХӀурайрас, Дела реза хила цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, خرج إلى المقبرة فقال. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кешнашка ара а ваьлла, цо элира хьуна боху: السلام عليكم دار قوم مؤمنين. السلام عليكم аьлла, оцу дӀабоьхкина болчу нахе салам делла-кх цо. Ассаламу бохуш дерг Делан цӀерашах цӀе ю бохуш дуьйцуш вайна хезна ду иза, ша маьрша верг, ша шегара машар хьаболуш верг, ша маьрша волуш волу ассаламу лууш дерг кхузахь хьалхавалар, хьо маьрша хилар ду цунах лууш дерг, Ӏалайкум аьлча шуна бохург хуьлу иза, ассаламу Ӏалайкум, шуна маьршо хилийла. Ай, маьршо шу Ӏалашдар, шу лардар хилийла шуна массо а من الشرور والآفات, массо а вочу балхах хила йиш йолуш болу, массо а вон болх буй, оцу вочу балхах хьо маьрша волуш хилийла боху маьӀна ду цуьнан иза. И маьршо бохучунах, оьрсаша мир олу цунах, цхьаберш кхетийта, нийса кхетийта, гочдо вай цуьнан. ТӀаккха безопасность боху маьӀна хуьлу цуьнан. Хьо маьрша хилар, ай, хьайна кхераме долуш долу хӀума хьайх хьакхалур доцучу кепара хьо маьрша хилар. Ассаламу Ӏалайкум, и салам хилийла шуна, и маьршо хилийла шуна боху хуьлу иза. Дара къавмин муъминин. Дара, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къавмин муъминин. Дара керт ю иза. Къавмин муъминин, муъмин болуш болчу, ай, Делах тешаш хилла болчу нехан керт боху маьӀна ду цуьнан. Керта кхоъ ю. Вай хӀинца кхул хьалха хьаха ма-дарра, дуьненан керт ю, эхарт керт ю, оцу шинна юккъахь йолуш йолу и Ӏаламул барзах олуш йолу, оцу синой Ӏаламан керт ю. ХӀо цхьана кертара, хӀо керта ваьллачул тӀаьхьа кху чуьра валаза вуьсур вац стага, оцу синой керта дехьа валаза вуьсур вац иза, эцу керта дехьа ваьллачул тӀаьхьа валаза вуьсур вац иза эхарт кертан дехьа, мел цуьнан лиъчий ца лиъчий. Ткъа кхузахь хьахош берш, оцу синой Ӏаламехь болуш болу, оцу Ӏаламул барзахехь болу муъмин нахе боху цо, оцу кешнаш кертахь и муъмин нах дӀабоьхкина хилла болу: «Ассаламу Ӏалайкум дара къавмин муъминин». ХӀай, муъмин болуш болчу нехан керт, салам хилийла шуна, ай, маьршо хилийла шуна. Шу долуш долчу хьолехь, нагахь Ӏазапех дохкуш шу делахь, оцу Ӏазапех маьрша довлал хилийла шуна боху маьӀна, доӀанехь маьӀна хуьлу цуьнан тӀаккха. Я нагахь тӀедогӀур долуш Ӏазап цуьнан делахь, оцу дӀавоьллина волчун цуьнга собар деш долуш и Ӏазап делахь, оцу тӀедогӀур долу Ӏазапах хьалхавалар хилийла хьуна боху маьӀна хуьлу цуьнан. Эцу кешнаш керта а веана, оцу стага деш долчу доӀан беркатций АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала оцунна тӀера и дӀаайа герга долуш долу и Ӏазап, кхидолу оцу кош Ӏалам чохь, оцу кош дахарехь цуьнан хила йиш йолуш болу вон белхаш, питанаш оцараха маьрша хилийла хьо боху маьӀна хуьлу цуьнан. «Ассаламу Ӏалайкум дара къавмин муъминин». Салам хила шуна, хӀай муъмин нехан керт. «Ва инна, ин ша Аллаху, бикум лахьикъун». «Ва инна», баккъалла тхо, ай, тхо дийна дисина дерш, хӀо дуьнен чохь тхо хӀинца долуш дерш боху маьӀна хуьлу цуьнан. «Ин ша Аллах» боху иза Дала мукъалахь боху маьӀнехь ду иза. И Дала мукъалахь бохуш дерг таьхькъикъан далийна аьлла кхузахь. Ай, тхо далаза дуьсур доцуш, баккъалла шуна тӀаьхьа догӀур долуш ма ду тхо боху маьӀна чӀагӀдеш маьӀна ду боху цуьнан. И «ин ша Аллах» бохуш дерг, хӀинца вай Ӏадатехь Дала мукъалахь олучу хенахь вай тен олу иза, ва ца ван там бу хьуна со, во далахь иштта ван гӀоьртур ву хьуна со боху маьӀнехь Дала ду-кх вай, дукха хьолахь Дала дой. Вала ца вала там бу со бохуш маьӀнехь олуш дац и кхузахь. Ай, билггал хир долуш дерг чӀагӀдеш. Йо, кхечу цхьаболчу Ӏеламнаха аьлла, табаррукан олуш ду иза. Делан цӀе яккхар беркат оцу юккъе далош олуш ду иза аьлла. Вукхара аьлла, БакъиӀул-ГӀаркъадехь дӀабоьхкина болуш болу бусулбанехан хьокъехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху тӀехь охьадогӀуш хьадисехь вайн билгалдийр ду кхо иза. Эцу БакъиӀехь дӀабоьхкина болчу хӀокху кешнаш кертахь дӀадухкург Дала мукъалахь тӀаьхьадогӀур ду шу тхуна, тхо шуна, боху маьӀнехь ду аьлла иза. Ай, Дала мукъалахь тхо шуна тӀаьхьадогӀур ду, хӀокху кертахь дӀадохкар тхан хила хуьлуш боху маьӀнехь аьлча муха хир дара? И маьӀна ду аьлла далийна цуьнан, кхин хьокъехь аьлла ду цуьнан Ӏеламнаха. ХӀунда аьлла те и Дала мукъалахь аьлча, ай, Дала мукъалахь, шу санна муъмин долуш, шу санна Делах тешаш долуш далар хуьлуш тхан тӀаьхьадогӀур ду шуна, Дала мукъалахь боху. Иштта маьӀнехь ду аьлла ду и Ӏеламнаха. Ай, и беллаша муъминун бу аьлла, бусулба нах болуш, шайн ийман тӀехь болуш, дин тӀехь болуш, Дела цхьаъ веш болуш, шайн ламаз мархийций болуш, бала белла церан гӀуллакх чекхдаьлла дуьхьал дӀабоьхкина уьш. Керстаналли чу оьгур бара-кх уьш и боху питана дац царна хир долуш, и кхерам бац цаьргахь. ХӀунда аьлча шайн дин тӀехь уьш белла болу дера. Амма вай дийна дерш дерриге а цхьанне де гаранти яц-кх вай, ша кхана цхьана питано галваьккхина дин чуьра ара а ваьлла, керстаналли чу ша вужур вара-кх аьлла цхьанне де тешам бац вайх. И тешам хьабелла бац вайн цхьанне дена. Ай, и питана долуш ду, вай делла дӀадовллалц. Дала лардойла вай цунах. Цундела бусулба стаг шен ницкъ ма кхоччу, шен бусулба динах тасавелла хила веза иза. И шегахь дин долу дин, шена Дала делла долу хьуьнарцийний, бахьанашцийний ларда гӀерташ, болх берриге Далла тӀе а буьллуш, ша дин чохь Деле ларвар хӀора Делан денна деха а доьхуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀанехь олуш ма-хиллара: «اللهم يا مقلب القلوب», хӀай дегнаш керчош волу Дела, и адамийн, Адам кӀентан дог а Делан шина пӀелг юккъахь ду аьлла, шен луъучу агӀор карчадо цо аьлла. Цундела оцу Деле деха деза вай, хӀай дегнаш керчош волу Дела, сан дог чӀагӀде ахь хьайн дин тӀехь бохуш дуй, «ثبت قلبي على دينك» олуш хилла-кх цо, «ثبت» боху, чӀагӀде ахь боху маьӀна ду цуьнан, шер-шер доцуш, галвер воцуш, тасавелла вукху агӀор керчар воцуш, ай, везан Дела, сан дог чӀагӀде ахь хьайн дин тӀехь. Ма вожийталахь со, я АллахӀ, хьо воцчунна Ӏибадат даре, хьо воцчунна тӀеверзаре со ма вожийталахь бохуш, везан Дела, хьайх долу ийманций, хьо цхьаъ варций, хьайх тешар тӀехь велла дӀаваллалц ваха велахь со бохуш, Деле ахь и доӀа дар ду цигахь. Ма хан дӀа ма ели вайн. «وإنا إن شاء الله بكم لاحقون». Дала мукъалахь, тхо баккъалла шуна тӀаьхьадогӀур ду тхо, аьлла пайхамар иза доӀанехь, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай хӀинца кхидӀа дийца ларур дац, хан ели вай, Дала мукъалахь тӀебогӀуш хьехамехь кхидӀа дуьйцур ду-кх вай. والحمد لله رب العالمين.